BJP CPM yakarwi phainai 31 voter, 31 family lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP CPM yakarwi phainai 31 family lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipra Motha long live. Long live, long live. Acha, puila ang chini media rokno hambai ma rwo. Tamoni hwnba chwng tini oro kuthumani karon hinkhe chwng tini kaisa Korbuk sub division ni under o phaio, Borobil Panchayat. Abo Silasari block ni under o phaio. Hinkhe tini oro chwng chini jogdan sabha, yani ki join program. Oro Borobil o 31 families, hinkhe 78 voter, tini CPM, BJP yakarwi chini bana rom phaikha. Ang oro je Borobil Panchayat o ang tai borokno message rwna muchungo, tai borokni khuktwibo chwng khnakha, CPM o tongnai, BJP tongnai rok, borok haino hai yakarwi phainani sai rwkha, hinkhe borokni bukhutwino chwng message mankha, hinkhe ang tai kwcharnai muchungo borokno, norok CPM, BJP ta khlai sidi, CPM o chwng bwswk khlaijai tongkha, borok nijoswo oroni Borobil Panchayat rok borokbo sakha, chwng CPM bai bo khlaijakha, BJP bai bo khlaijakha. O miss call o rwkhe chakri manai hinwi o kokno bo tisai sakha borok, hinkhe abono chwng dukho nangwinai chwng tini BJP yakarwi phaikha. BJP ekta protisruti je rwmani bono kaisa phano rimiya. Haini bai borok dukho nangjagwi tini chini Tipra Motha o phaikha. Tamo uansuk kwplai khai twlangwi de mano chongmari? Borok tini sai tongo, emne chini oro bo message agini hoite bo sokphaijak. Hinkhe oro Borobil Panchayat o borok je khai phano, je khai phano borok fight khaiwi lagan khainai borok, abo chini Borobil Panchayat o chwng joi jukto khlainai hinwi borok sakha. Hambai. এখন যারা পঞ্চায়েত chairman, member নামও লিখতে জানে না। এখন ওই যারা একজন leader, active leader আছে কিন্তু এখানে লেখাপড়া মানুষ। তো ওই লেখাপড়া মানুষ কিতা করবো? ওই 1 লক্ষ টাকা নিয়া তাইনে করবো, এই 50 হাজার দিয়ে গেছে প্রেসিডেন্ট। এনি? তাহলে আমি তো জানি না, জানি না। চেয়ারম্যান মেম্বার তো জানে না। তাহলে যারা যে একটা কিছু জানে আর কি, কিছু ট্যালেন্টেড আছে তাইনে, তাহলে 1 লক্ষ টাকার মধ্যে কত দিছে বানায়া? 50 হাজার। ওই 50 হাজার রাখে গেছে। তাহলে 50 জনা তো সেভেন বডি, সাত জনা মেম্বার, না তো নয় জনা মেম্বার থাকে একটা পঞ্চায়েতে। তাহলে এটা 50 হাজারে ভাগ করে দিয়ে দিব। তাহলে ওই 50 হাজার দিয়ে কি করবো কও? আমি একটা গ্রাম মধ্যে কতজন, কত পরিবার আছে? কারে দিব এটা? একটা 50 হাজার তো ওই খাই লইছে একজন। তাহলে আরো 50 হাজারে আমরা 17টা গ্রাম আছে বা 12টা গ্রাম আছে একটা পঞ্চায়েতের মধ্যে। তাহলে এটা ভাগ করে কি পরিবর্তন হইব আমরা? তাহলে সেম তরদু, সেই সিস্টেম। এখন আমরা রাজ্য থেকে টাকা তো অনেক আয়, কিন্তু এডিসিতে দেয় না। তাহলে এখানে 20 কোটি টাকার মধ্যে এখন 1 কোটি টাকা দিয়ে দেয়। তাহলে 1 কোটি টাকা যে এডিসি এরিয়া, এখন কইছে না একটু আগে, 19 দফা, 19 দফা সব জাতি আছে। এখন যত নাক চেপটা নি কইব না, নাক বাইঠা নি কইব না, নাক লম্বা নি কইব না, ছোটা নি কইব। আমরা যত চাকমা, মগ, রিয়াং, উচুই, হালাম, তালাম, জিতনা জো আছে, এই এডিসিতে বসবাস। এডিসিতে যারা ট্রাইবেল বসবাস করে থাকে, ওখানে এই দেখুন আমরা কোন জায়গাতে থাকে। এখানে বাস গাড়ি চলতে পারবো নি এখানে? এই এলাকাতে চলতে পারবো নি? পারে না। গ্রামে থেকেও আমরা রোড ভালো না, পাক্কা রোড নাই, ইট সলিং নাই। এখন ইট সলিং আছে না এখানে? ইট সলিং নাই। এখানে কি মুখ্যমন্ত্রী আইয়া দেখবো? বিজেপি মুখ্যমন্ত্রী আইয়া দেখবো এখানে? না ওই সিপিএম।